Dyma ein cymuned, ein milltir sgwâr. Dyma ein cynefin. Lle ni'n byw. Lle ni'n bod. Lle ni'n mynd i'r ysgol. Lle aethom ni i'r ysgol. Lle ni'n chymdeithasu a chwrdd. Lle ni'n derbyn a lle ni'n rannu. Fi'n sgwrsio a gwrando. Lle ni'n magu a lle ni'n gosod creiddiau ein cynefin. Daeth Duw i leoliad, daeth Duw i gymuned, daeth Crist i'w gynefin ei hun. Mae Crist wedi dod i'r byd. Gan y Crist ym Methlehem, gan y Crist ym Methlehem, gan y Crist ym Methlehem, ym Methlehem Jwdea. Canwch Haleliwia, canwch Haleliwia, canwch Haleliwia, canwch glod i Dduw. Seren yn disgleirio, seren yn disgleirio, seren yn disgleirio, disgleirio yn y nos. Hallelujah, canwch hallelujah, canwch hallelujah, canwch glod i Dduw. Canu mae yn ddynion, canu mae yn ddynion, canu mae yn ddynion, ac ymholiad dyn o ef. Canu hallelujah, canu hallelujah, canu hallelujah, canwch glod i Dduw. Doedd yn abigeiliaid, doedd yn abigeiliaid, doedd yn abigeiliaid, yn Canwch hallelujah, canwch hallelujah, canwch hallelujah, canwch glod i Dduw. Nid yw Duw yn bell i ffwrdd. Nid yw Duw wedi anghofio amdanon ni, neu wedi ein gadael ni i weithio popeth mas. Mae Duw wedi bod yma. Daeth Duw i'w fyd. Cafodd Duw ei eni mewn stabl oedd yn oer ac yn arw. Dyma stori y Nadolig. Daeth Duw i'n byd fel un ohonom ni. Daeth brenin yr holl fyd i'r byd fel babi. Daeth cynhaliwr y byd fel babi, yn gwbl ddibynnol ar ei fam ac yn dysgu gan ei dad. Daeth Duw i'n byd, a'i enw oedd Iesu, Duw a dyn, mewn babi, babi oedd wedi ei eni er mwyn gwneud ffordd i ni at Dduw. Ioan pennod 1, adnod 1 i adnod 5. Y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond byth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw yn rhoi golau i bobl. Mae'r golau yn ddal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Beth sydd â'n cefnifen ni, a'n cymuned? Beth sydd â faban a anwyd yn Fethlehem a wnaed â fan hyn, a ni? Wel, daeth Crist i'n byd am reswm. Daeth Crist i'n byd er ein mwyn ni ac ar ein rhan ni. Oedd Duw yn caru ni gymaint nath e anfon Iesu i'n byd i'n cymodi ni gyda fe. Aeth Iesu i'r groes a marw drosom ni, a cymryd ein pechodau ni, er mwyn i ni gallu nabod ein Tad. Daeth Iesu Grist i'r byd er mwyn i ni hefyd gallu fod yn blant i Dduw. Gweddïwn. Duw. Diolch am y Nadolig. Diolch am y holl ddathlu a'r hwyl. A diolch am dod i'n byd fel un ohonom ni, er ein mwyn ni. Diolch am ein garu ni. A diolch am eisiau ni yn dy deulu di. Diolch am newyddion da y Nadolig, yn dy enw di. Amen. Daeth y Gair yn berson o geg a gwaed, daeth i fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei ysblander dwyfol, ei ysblander fel mab unigryw wedi dod oddi wrth y Tad yn llawn haelioni a gwirionedd. Diolch i bawb am gymryd rhan yn ein gwasanaeth. Mwynhewch yr holl ddathlu, a Nadolig Llawen i bawb. Nadolig Llawen ffrindiau! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen pawb! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen, Nadolig Llawen, i ti a fi, a ti a fi, a Nadolig Llawen. Helo pawb, Siwan Lili Crap yma. Jyst neges fach i dweud Nadolig Llawen i chi gyd a enjoiwch y gwyliau. Nadolig Llawen! Ho, ho, ho! Nadolig Llawen i bawb!